Nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya. Asin iba pa, ang gabos na yan. Digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon. Good afternoon, Kuya Mike. Yes, good afternoon, Kuya A. Pabor pa lang si Alcalde Noel Rosal, Kuya Mike, kan Legazpi City, na magkaigwanin face-to-face classes ang mga estudyantes sa eskwela's or eskwela's publikas asin mga pribadong eskwelahan. Alagad, dapat na siguruhon na bakunado na ang mga aki kontra sa COVID-19. Oh, mas maray mananggad na magkaigwana ki face to face ta. Narareparo ta nga ni mga sa mga kakian. Medyo napupuringot naman sila kaning module. Oo. Kaya ito kung may requirements managad na magbakuna, so alagad dapat may supply. Yes, kaso so bakuna so kay ano yan? Na mga aki baga na sabi nga ni ready na bakunahan. Pirang taon ito? 12? 13? Oh, 12 pababa. May pig-allowed na Kuya A na so Pfizer, pig-allowed na pigtugutan na pwede sa Aki? sa aki na bakunahan. So gusto ko sabihin, Pfizer ang ibabakuna? Base duman sa pig-aprobahan ka yan. Mga health expert. Oo. Yung pumasala na basa ko Kuya na posible na may tao sa mga kaakian. Pero maray ni Kuya na pagpabor ni Mayor Salta. More than a year na baga. 2 semana na may nakaagi. So ini nang panduwang nagbukas na naman ang klase sa mga publikong eskwelahan. As observed, gaya ng dati, modular printed ang kadaklan na pigtatawta sa mga kaakian. Kaya wala ki nagpapaliwanag sa sainda. So wala ki interaction sa kaklase. Kaya maski ako pabor man ako na magkaigwana nin face-to-face classes pero dapat mag-iringat. Maglag ki mga mga facilities na nagkakaigwa ki garibaga mga barrier na so mga bada maski plastic o maski bako salming maski plastic sana na between sa mga kaklase and duman sa teacher apisar ka ning pagbabakuna. Yo tangani na. So aron ko sa mga opisina, yes, mga cubicles, pero may mga ka na cubicles. pigigiribo. No? Hindi da tangani na makasiguro na ligtas ang mga estudyante asin maprotehiran ang mga sadiri kontra sa ulakit kan virus. No? Pero maalat-alat pa kita Kuya igo baga ki pilot study ka aning face to face. So madesisyon ang ang sa tuya ng mga otoridad base sa resulta ka atong pilot study sa kinder to grade 3. Ito ang data lang sigurado kung pirang bulan ito ang duration ka atong pilot study. Yan ha. In kaso magkaigwa ki face-to-face classes, dapat na bakunado ang mga kaakian. Yes. Okay? Sige. So since na dahil pa kita pwede mag face-to-face, Kuya Mike, anong mga dapat ang gibuhon pag abot duman sa pigaapod na blended learning? Paano ma-assistiran kan mga magurang ang mga kaakian na ngunyan nagpupuuna naman kan pag-eskwela? Yung baga. Maray manangad na matawan taki mga suggestions, lalong-lalo na sa mga parents na mas excited kaysa sa mga kaakian. Garo nga. Eskwela naman ngayon naman ako. Paano kaya Kuya Mike, pag ako ngayon nagsisimbag, narumduman ko nga kang kaakian ko pa? So iba man na parents, nagkakaroman, nagre-release na ba kayo mga module? Sabi kang ibang parent, maapuuna naman niya kami sir mga klase. So parent talaga. Yako, iyo po baga de. Yako, tigkarawan ko man. Yako, ikaw po nag-answer kang module. Ay, dayo man niya sir. Pero nga, kang sarong taon nga, maugmaw niya kami ta.
may honor nga si Nonoy. Ah, Huwag mabaga talaga. siyempre. Ano yan? Ining kuya pagtabang kang mga magurang, pwede ini makasalak duman sa pagsiliberta kang baga. So 29th National Family Week. Napikasiliberta mo niyan Oo. hanggang pitya 27 baga. Oo. So kumbaga, apisar sa pagkaraon mo niyan, napiga i-encourage Mhm. kang ining National Family Week ta. Nagigina ining pag-adal ka mga kaakian na saro man o panduwang paagi na nagkakaigo kipagtiripon ang pamilya. Mhm. Minaimbulto ang mga parents, ang nanay and tatay na maging kaparte, kasabay kang pag-adal ka mga kaakian. Kaya Mhm. magayon ini na pag-ulay-ulayan ta mananggad. Ano ang mga pwede tang mai-suggest sa mga parents, lalong-lalo na ngunya na nagpuuna ang pagklase Oo. kang sa tong mga kaki. So nagkapira, igwa kita digdi ta inibaga na piga tango niya sa DepEd, igwa kitang pigaapod na blended learning. Yes. O, alagad, sa blended learning na iyan, ang pinakadakol na mga kaakian ang pigpipili, so modular printed Mhm. modality. So, kumbaga, mako as a parent duman sa eskwelahan ka mga modules and dadaround sa arong ninda. After a week, mabalik. So, araw ka na magiging routine ninda. Mhm. So, ngunyan, pag abot sa harong, itataon na sa mga kaakian sa module. Mhm. So, igwa kita ki mga suggestion sa mga parents kung paano kita makakatabang sa satong mga kaakian. Mhm. Sige So, daw. primero kuya ang satuya na mga kaakian, napapagalian pag-answer kang module. Yes. So, igwa kitang mga nakakauro ng mga estudyante, sabi ninda, makapagal nga sir ang module. Mhm. Tata niya ko, wala man nga sa mo nag-explain. Wala nga sa mo nagtuturo. Papatalibungan pa kang aki sa utak Oo. niya Kaya, ang primero tang suggestion, kung araw ka ni ang issue kang sendong aki, if your child ask you to answer his module because he is already tired, ikaw po na parent, ikaw po magsimbag. Mhm. Ang dapat tapo na gibuhon, let the child rest. O, tapagal. Pagpagal, magpaingalo. Yeah. Dahil Bako- magpagibo sa iba. Oo, bako na pagal na nga so ako nang iyang di po. Paingaloon nga na mga Oo. kaakian sa pagsimbag kang module. Baka kaya pag-isip kan magurang, baka nga ma-stress nga so aki ko. Aha. Ako na nga masimbag. Sige Yan na nga eh. Nonoy, ako na nga ma-eskwela. Baka nga malate kang pag-submit. Oh. Yan, Habang nga pag-iisip nagpapaingalo ka nunoy, digdiya daw nga. So, sana dahil kita kay araw ka na kung ano ang problema kang aki ta, ang solusyon dapat agad duman. Baga. Panagtaram so aki na pagal, dapat Paingalo. pahingalo. Oh. So, sa school baga, igwa kitang pigapon na recess. Mhm. May Kaya break time. Man. Ah. Dapat po sa harong, igwa man po sindang break time. Kung ano ang problema, dapat tama ang solusyon. Yes. Kung ang problema kapagalan, magpaingalo. Oh, Kung ang problema kagutuman, magkaon. magkaon. Yan. Ano po kaya nang dapat nang ibunta? Na, dahil kita magmitir, oo. duman sa pagsimbag kang module. Yes, tabako taman iya ng mga magura. Yes po. So, para yan ang ipabagay ta dapat kuya ang satuya na pagtabang sa aki. Sa pigtataram niyang problema niya. Dahil kita magsubra. Dahil kita magmagaling. Diri nga, kaya ko nga Ako nga yan. no? Uy, nga indigo aram ko nga yan. Oo. Linga nga ako pa ngayang tataw sa imo. Tataraman pa sa aki. Ako pa ngayang tataw sa imo. Oo. Imi-minus palugod sa aki. Buda Kuya Mike, pag ginibutaan na halimbawa module kan sa tuya na aki, tapagal na siya, pigtuturoan tatabi ang sa tuya na aki na maging ugakon. Correct. Diba? Iyon ang nagiging epekto sa mga kaakian. Magiging ugakon. Baka kaya ang ibang mga aki kuya, data mantiga na. Baka sigin sa nantaram na napapagal. Oo. Tapos kang
Anaili mo nagkakawat na lugo. Dahil na napabay. Sabi Okay mo nga, man. pagal ka. Sabi mo nga, pagal ka. Oo. Tapos kung yan niya, biyo ka nakikipagdakup-dakupan dyan sa luwas. Baka, Okay man ito na during break time, pwede man kaya nga dapat may panahon man ang aki sa pagkawat. oo. Dapat dahil taman pagbawalan. Correct. Basta so safe man na paagi kang pagkawat kang mga kakian. So ngunyan, ang sunod kan kuya if your child asks you to answer the module because he cannot understand it, do not answer the module. Ano ang dapat ang gibon? Karamihan nga papang day kung naintindihan niya, pwede nga ika na mag-answer. Taday kung naintindihan. May mga ibang parents, minatugot na kuya lalo ang mga mothers. Sige naman, abo na kaya kialawig na irestoryahan. Oho, lalo kung may pigigibo ang nanay. O sige, tigyan na nga lugod, tanging matapos na. Yun na kaya kaya no. Sige, yun na kaya sige na, duman na, balik na duman. Yan. Ngunyan, kung tatao si nanay duman sa topic, imbis na kita ang mag-answer, sasabi kang aki, day kung ngayon nasabutan, I do not understand nga yung module. So, ang kikibo man dapat kang nanay, ipabagay na naman duman sa pigtara mga akin na dahil yung nasabutan, dapat ma-explain about kang topic duman sa module. Si nanay. Dapat pala bilang sarong magurang Kuya Mike, aramta kung ano ang problema. Dapat aramta kung ano ang kikibuhon ta sa problema. Yes. Kumbaga, very important kuya na sasabuton ta kung ano itong problema kang aki, kung ano itong mga pagkukulang sa iya, dapat duman ito ang atake taman. Yes. Dai nasabutan kan aki. Ang tao na dai nakakasabot, ano ang pigigibot ta? Ipaliwanagan. Yeah. I-explain. And pag nagbalik po kang module sa eskwelahan, halimbawa tapos na. Pag kuha mo po duman kang bagong module sa advisor o sa teacher, tataraman mo po so teacher or so advisor, Madam, Sir, day po naintindihan ini kan sa kuyang aki. So gari medyo naalangkawan so aki kung nga kang topic. Gari alangkaw so level kang module. So dapat igwa po ka mong itataong feedback ngunyan sa mga teachers. Tangani, mapag-adalan man ka mga teachers kung paano man ini naman i-adjust sa tuyang mga kaakian. Tabaka legit mananggad na so topic, day pag-grasp kang mga kakian. To the next level na, or highest level na pala. Iyo po. Tayo na yung baga kuya panduwang taon kang implementasyon ngunyan kang modular printed modality ta. May pigigiribo kita ngunyan sa DepEd na piga-adjust ta ang paggibo kang module pati na so mga activities so mga learning activities ka mga kakian na piglalaag dyan sa module pigaadalan man ini kuya kung paano ang apod nga ni kuya na module self-learning module self sa diri mo lang o day sa imo kaya mas masurti niya ng mga kakian kuya naigwa ning nagtatabang na mga parents or so mga tugang na matua na nag-a-assist. Yan pa si Gigil. Kumbaga, ini talaga expected bilang mga teachers na mahihirapan talaga ngunyan sa tong mga estudyante. Ya paano Kuya Mike kung halimbawa baga sabi nga yan nindong duwa dahil nasabutan kan aki ko paliwanagan ko kung kaya mo, kung nasabutan mo ito, babasahan mo sa module, nasabutan mo, papaliwanag mo sa akin. Paano kung day ko man nasabutan? Yeah. Yan sana. Ang may pagi pa po kita kaan kung pag nag-assist sa parent. Lalo na ngayon kung ngayon ka dahil kung may inunuwi na sabutan. I'm not graduation man Yun Ngunya, dapat igo po kamo kang mga contact numbers kang teachers sa kada subject. Yun na po yun ang panahon. Pwede po kamo mag-upload, mag-text, pwede sa messenger, sa chat. Pwede po din gamiton ining mga contact numbers or contact details kang mga subject teachers. Tangani, nga Madam, Sir, day po tabi na sasabutan ining sa imong module. So, pwede po magpaliwanag, pwede via i-text na kang teacher, babasahon gilayo, mataw siya ki-example, or pwede man kung kaya kang load
kaya ka parent mo na estudyante na makapag online messenger call baga, video call. Video call. Ta mga teacher kuya expected dapat igwa sila kakayahan. Oo. Dahil dapat magsayo ang teacher. Dahil Dahil kung pwede magtaram na teacher ka, dahil nga akong load. May allowance baga? Lalo data. Surubra, ngaram ko nagsusurubra. Nagsusurubra. 5 monthly. 5 gig. Monthly, may 4 gig. Tapos may Oraldo, may 1 gig. Oh. So, bali, 34 gigabytes, bulan-bulan. Dahil pwedeng download mo ng ganito. Ayun po. Okay, sa mga parents po ngunyan ha, or maski sa mga estudyante na nagahinan yung sa satuya, di po ka mo masupog, mag-message sa indong mga teachers. Kung kaya po nindo ang video call, i-video call si teacher. Nating, madam, pwede po mag-video call. Tamay apot po ako sa imo. Ngunyan, mas magaling ko ta na kung igwa ng group chat si teacher, buda sa mga estudyante niya sa subject matter na o sa subject area na ito. Ta pwedeng sarabay na duman, pwede mag-join sa ibang mga kakiya sa video call group. Di naging online na, online class na. Pero bako man puro perme, kung may pangangay po man sana. Pag may concern. Allowed man ini, basta nga ni kaya mag-load kang estudyante, asin kang parents. Kung Dahil kaya. man pigpipirit. Kung kaya man. Kung kaya man. Pero kung dahil, mag-text na sana. Yes. Paano man da Kuya Mike kung pigpasimbagan ka kan module o pigpasimbag sa imo sa module kan aki mo dahil arani na si Judith. Yaw na si Judy. Oo. Submission na. Submission na. Yan ang kumbaga nag-cramming na. Oo. Yan. May mga bagay. Kita baga, kaya kita bigpapa-eskwela. Training kita kuya Oo. Parte baga kang training ta bilang mga kakian. Pa nag-eskwela pa kita. Na pigtuturuan kita. Bako sa nakang leksyon. Alagad. Pati kang pag-uugali. Kaysa tong attitude. Very important ini na pigtara mo kuya na kung ano ang gigibuhon kung due date na dahil patapos. Dali na nga mama, tabangin na nga ako, tapos taud-taud na nga yung hapon, dahil pa nga ako nakakasimbag. Una ang suggestion ta kuya sa mga parents. Dahil po kita magtugot na ano yan, kita ang papagpasimbagon ka mga kaakian. Kung baga, ang suggestion ta, kung nagkulang sa panahon so aki sa pagsimbag, let him or let her suffer the consequence. Dapat okay lang magpasakilate? May na pwede man magpasakilit. Alagad kumisan may pigapod kita kuya na rubrics. Ang rubrics sarong point system na may mga teachers pigtatawanan ki puntos ang punctuality sa pag-submit. Ngunyan na-submit mo yan on time, pwedeng 5 points sa punctuality. So, na-late ka kisarong aldaw, minus 5 points. pwedeng 3 points na sana ito. Okay. Di ba sa punctuality mo? Habang nag-aaloy yan, kuya, nagbabawas ang points mo sa punctuality, sa promptness kang pag-submit mo, kang sa imong mga output. Okay. Ngunyan, mas maray bilang parents, let them suffer the consequences. Pag ginibo mo itong module, gari mo naman sa napigtuturuan sinda magdaya. Yan. And mas magayon na makaugod sila kang pigaapod na bagang accountability and responsibility. Na siya, bilang aki, nag-eskwela siya, accountable siya duman sa mga required na output na pigaagid sa iyo kang teacher. And so responsibility mo naman sa sarili mo, responsibility mo sa teacher, responsibility mo sa school, at sa parent mo, na pigasaan ka as expected na ining panahon kang pagkarelasiyan sa module, dapat nag-eskwela ka, na pigigibo mo dapat on time, and isusubmit mo man on time ang mga kaipuhan isubmit na output. Yes. So, very good na mga aki itong nakakasubmit on time. Alagad, igwa man talaga kuya na nakikiuron, sir, pwede tabi. Taaga ko na sana nga ipas. Dahil man niya kuya nakiproblema. Alagad. Nag-duty kaya ngayon ako sa Ikaw talaga kan kuya na mga mami message sa imo. So, because of pandemic mananggad ngunyan,
Kaya po natang iunat ang sa tuya ng mga pagdisiplina. Alagad, pigtatauan ng taman ki premium na garibaga pigpapahalagahan taman sa mga kaakian na nakakapag-submit on time or even advance in time na sa due date nakaka-advance sinda. Kumbaga, pigi-encourage ta ito. Kaine, mauukudan din da ini pag nagtatrabaho na sinda na garibaga natutuod na sinda kang lifestyle na dahil nagpapabaya sa indang responsibilidad. Correct. Ano? Yan. So iba, Kuya Mike, sa tuyang pagbabalik, mga simpleng guide para sa mga magurang sa pag-assister kan sa indang mga kaakian pag-abot sa blended learning. Alright? Oras, 2:37. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment. Gawa para sa init. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan, sinakripisyohan, ginaklutan, daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kan tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteko, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. tigil na upo, sarap na huminga. Lemex lagandi for kids na. Basta lagandi, Lemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mga mami, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang prevensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay
Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, ebolusyon para sa kalusugan. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Ang pag-asenso, kanlambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs, asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51CA number 071 series of 2020. Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A, asin Ate Jen. Balik kita sa satuyang programa mga tugang. Simple guide para sa mga parents sa pag-assist kaning mga satuyang kaakian habang nagkaklase sindakan blended learning na pigapod. Okay? So, kung an-aki da Kuya Mike, magmo-module, okay lang ba na maski duman sa table, ano po gayan? Dining table. Dining table sinda mag-adal or sa tindahan ngaya habang nagbabantay kan tindahan? Okay man, pero may istorbo ang mga kaakian. Halimbawa duman sa dining table, kung may makaon, halimbawa may nag-abot, may may istorbo so aki. Kung sa tindahan, siyempre, kung may mabakal, Oo. Ito yung focus so aki sa... May mga naiiling kay May naiiling ka. Minsan multitasking. mabakal kami. Nag-module siya. Nag-module so aki. Alat lang po ng Ayun, kuya. Alat ng kuya. Tapos pagkasurat, ano nga sa imo? Ang suggestion na kuya dapat tawan-ta ang mga kaakian sarong specific duman na lugar, sarong nindo na. Ngayon una yang sa imong learning area or corner. Duman lang talaga siya. Gani baga, tawan mo sa kititulo, sa imong kumbaga, so mga gamit niya kaya, mga libro, mga module, ballpen, gabos na paggamit sa school, maski bag. Dapat may bag manggila yun, maski yaon sa distance learning. Garo ang ambience niya, ano man sana, eskwelahan talaga. Niya. Gata ka ring ma-feel niya na Monday to, halimbawa, Friday, may klase siya. Uning yung bag mo, yaon niya sa mga gamit. Dapat, bakalan mangiling ka mga parents. And, ito nga na, study corner or learning area or corner kang aki. Yaon niya ng gamit niya, kuya Aram niya, pag alas 8 na nga, mapuuna ang klase ko. Duman na siya sa iyang study corner or study area niya. Ngunyan, very important kuya na igo ang sato ng mga kaakian sa diri man nindang lamisa na maski sadit na magagamit sa pag-aadal as in pag simbag kang mga modules. Mafi-feel kaya ninda kuya during that study time ninda na kung itong lugar na ito dakulon duman ang istorbo. So siyempre so pag-adal man kang aki, istorbado man. Iyo. O kung yaon siya duman sa sarong lugar na sa diri niya,
So during that time, magkakaigwa siya ki focus, Mhm. makaka-concentrate siya duman sa iyang lesson. Kaya ang suggestion ta bako manining so dakublaon na lugar or dakublaon na lamesa na mabakal pa kamo. Igwa di kita yan ki mga gamit na pwedeng maitaw sa mga kaakian ta na maaapod ninda na uni ngaya ang sa kuya na study area. So dapat igwa ang mga aki. Garo sagradong lugar para sa pag-adal. Yes. Yun. May dudumanan siya during ang pagklase. Oh, yan na sa mga Dahil ko kato kumbinsido na sa tindahan. sa tindahan. Dahil sipon ta nga ni ha, nahihirapan na nga ni sa mga kakian takang pagsibagang module. Kapag pasabay yung tapaduman sa pagbantay sa tindahan. Iyo ta. Double jeopardy man ini sa mga kakian. Double kill. Oh. Double blade. Yes. 'Di ba? Mapagal na mag-focus, mag-adal na daing nagtuturo sa imo. Lalo Tapos na kung sain-sain ka pang lugar. May mabakal pa. Oo. Ayan. Okay. Sige. Pag-abot man kayan sa may mga nagkakahiling man kaya ako Kuya Mike na mga aki na nagigibo ning module alas 10 kibangging mata. Banggi na namamatanga na de. Remember mga parents, kang naglalaog sa eskwela, kang dai pa nagpapandemya. Igwa po iyan ang mga kaakian ki klase Monday to Friday. Pwedeng nagpupuon sila maghali sa arong nindo 7:15 ta may flag ceremony pa iyan. Matapos usually alas 4, alas 5. So ano daw ang suggestion ta? Maggibo po kamo ki schedule. Halimbawa nga 8 subject. There should be a regular schedule. Halimbawa, Lunes na aga. Magkakilala. Lunes na aga. Ops. Pilipino. Irregular mo yan. Kada Lunes na aga, Pilipino. Lunes na hapon, English. Language itong Lunes. Gabos language sa subject. Pagkagap, Tagalog o Pilipino. Pagkahapon, English ka naman. Yan. Pag Martes, na aga, mathematics. Di, oro half day man sana kuya sarong subject kada half day. Correct. O kumbaga, antig sa suggest na po, gibuhan ta po sa itong mga kaakian ki regular schedule. Consistency. Yes po. Correct. Kumbaga, i-communicate tayo ng schedule kang akita duman sa mga subject teacher. Madam, during po kaning time na pwede ka po maapot during sa time na nita. So subject mo nga mamtabi, iyo man pwede ang panahon na pigaan siran kang aki ko sumodule sa Pilipino. Di ko ba? So teacher man, expected niya that day and that time na pwedeng mag-apot sa mga aki tayong schedule. Hanggang makaabot ka sa Biyernes kung anong subject ito na pagtumba kan si Mana sa masunod na si Man, aram na kang aki ang iinuton niya. Ang inuton ko pala niya, tayong schedule ko ngunyan. Yes. Kapag pa kayan Kuya Mike, dahil pa kita mo problema kan parasahan. Correct. Kumbaga, matatawaran ta so aki-focus as in oras na talagang matitrain ta so aki kung ano ang dapat na priority for the day. Minsan kaya Lunes math, Martes math, Miyerkules math. Iyo ade. Webes math. Ano kaya so iba pong subject? Wala man di naman natin. Wala kaya. Pag day natapos, di 8 baga. 5 aldaw. May sobra kang sarong alta. Sa 4 na daw, pwedeng matapos sa 8 subject. Yes. Ang ngunyan, may pasiguro kang sarong. Dahil mo pag-ulangon sa ibang subject sa kanya-kanyang schedule. So natada mong sarong aldaw, Biyernes, bakanti na sa schedule mo. Duman mo na ilaag itong, kung mathematics ang nahirapan mo, duman ka na magdagdag ki schedule. Igwa ka pa kung may Sabado and Domingo ka pa. Sabi sa pagday natatapos, Martes, iba man ang schedule mong Martes. Uni mo nang yata, ko pa natapos. Gusto ko nga, tapos. Kaya ang problema, na-traffic na dumaan sa sarong subject. Kaya nalugod na simbagan sa iba. Yes. Yun pa yan ang kahalagahan pa po na igwaki regular schedule man sa haro. Araw man sa nakang pag-eskwela tang normal pa ka ito? Na di man pwede na
So mathematics ngaya 7:30 to 8:30. Pag alas 9 mathematics man girarin sa pagkala sinindo dai na. Yung mga Finish or unfinished, pass your paper. pass your paper. Di ba? At least gabos niya ito na nasimbaga na ang mga modules sa tinaw sa 8 subject. Correct. Okay? So kung gusto ta na atabi mga tugang na maging achiever ang sa tuya ng mga kaakian, padalon ta. Yan. Diba? Dahil pagkwaon sa module na kita na ang mga sibagta. Perpikon tangayanoy. Kung gusto taman kung sisimbagan ta da mga tugang tabi ang mga modules ta dahilan ta gusto tang magkaigwaning medal ang aki ta. Sabi digdi ni Winston Churchill. Congratulations. You just taught your child to be a corrupt o to be corrupt and deceitful. Correct. Kumbaga, ang pag-aadal ka mga kaakian, pakutaman ng mga parents, time kang pag-aadal. Yes. Kita, time ta mag-assist. Yes. Ayo, remember na ang nag-aadal mga aki. Lalo na kung araw ka ng gibuhon ta, tuturuan ta daan sisimbagan tang module kan mga kaakian ta, igtuturuan ta da mga aki tang maging corrupt. Lalo na maging Nang dadaya. Lalo na maging presidente pa yan. Pilipinas sa abot na pala. Yung mga ganun Pag-abot pa lang ng panahon, sa magiging presidente ta, produkto ka ng module. Paano kaya? Tapos sa mga aki, nagmumodule ko niyan. Bako pinasimbagan kang presidente ay kang presidente simbagi dong yan eh. Baga sa akin magiging presidente. Dahil niya aram sa simbag sa problema kan bansang Pilipinas. Pinasimbag man kung sisay man na bansa. Yan sana. Bakon. Naubos kita. Ay, nako. Yan na. So, sana ano yan? Maging honest kita. Kasi para sa mga kaakian sa ini. Let us not create problems for our child. Dapat magtao kita ki tabang asin solusyon na tama. Correct. Yan ang ano ta. Pero, Kuya Mike, pag nag-iiling ka ki TV, ano ang pigigibo mo? May ako kumisan mag-refreshment. Chill. Chill lang. Tapos lalo na ang color baga. So, nakakapabugsok mo. Patumba-tumba. May nagsasawa-sawa. Habang lalo kung basketball nga or boxing nga. Anong pigiling-hiling mo, TV? Masira na magkuro ko niyan. Chill-chill kino mo na. Aramon tayan kung natatayo ngayon pigdatarap ni Kuya. Aram mo, may perfect akong gadget para sa imo. May perfect akong gadget para sa imo dyan. Kung gusto mo mag-iling ki TV habang nag-chill-chill, unitabi ang aramon ta. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata, may bago. Ano nga ning bago? Oni ang bago. Oni ang bago, mga tugang. Para sa arog ni Kuya Mike, sa arog ni Kuya A, asin sa iba pa na mga tatay. Kung mahilig tabi ka mo mag-iling ning TV, at the same time mag-chill, magre-relax, mainom kita kimalipot na bottled, kung anong bottled, no? Pwedeng beer or soft drinks, habang nag-iiling ki TV, igwana kang pigaapod, tabi mga tugang na double duty remote control. Double duty. Double duty. Una mo, ako sana ang nagdo-double duty. Pati remote control, may double. Dahil ka na mahali sa supa? Dahil na. May parting day ka mahiling. Okay, iyan. Steady ka na. Steady na. Steady na. Magayo. Ayos ba na Gusto mo maglipat-lipat ki channel, tapos mabukas ka kambuting may tansan, yaon na ining pigaapod na double duty remote control. Sigurado ako, nakaimbento ka ni. Bako para inom. Mahilig sa mabuting usapan. In-apply niya may nailing siyang pangangay po. Tiyan mo niya solusyon. Minsan kaya, at ito bukasan kung ngayon maduman pa kung saan. Mahanap ka pa. Maaloy ka pa kahanap kang bottle opener mananggan. Bako man mga tugang alak lang ang pwedeng bukasan ka. Yes. Basta may tansan. Tawyo.
Suka na dibuti. Aha. Di ba? Pwede basta may tansan. Eyo. Ini po sa mga nag-aantabay, remote control po na sa gilid, may can opener. At may, bottle Pero may ngimot-ngimot. Oo. So dito na kayo puhanan magkagat. Kung kulang na. Pero Redo, marautang remote. Bakal mapasa. Bakal ini. Bakal. Sa gilid. Bakal yan sa Yun gilid. Tapos luway-luway man sana. So pigaapod na tamang doon. Tamang doon. So iyan ang baagoan sa tuyang double duty remote controls. Ana? Sige. Maray na pagkahapon sa gabos sa mga nakaantabay-tabi sa tuyang Facebook Live. Good afternoon. Sa mga nag-antabay-mantabi sa Indo mga harong-harong, good afternoon. Maray na pagkahapon tabi sa Indo. Kay Ma'am Emelia Dalit Badillo, digdi po sa Germany, face-to-face na sa school. Pero twice in a week, may free test. Free test sinda sa laog kan classroom. Ipamanki vaccine sa mga nagpuuna pala. So, face-to-face sa Germany. Salamat po, Ma'am Emelia. Si Ma'am Merly Borlagdan, Kenya. Maray na hapon si Eric Sabujo. Haloy na ang ginagamit ang module kami kay to puon pag grade 2. Module na po, grade 6. Maski na pang pandemya. Si Jose San Jose, grandparents likewise plays a vital role in educating the grandchildren if the parents are absent due to work. Thanks Kuya Joe. Yes. Mahal gayud-an, sabi ni Marie Baron niya, inigarong dual role. Data may interesado na. May interesado. Anyway, Bitaminang Pampamilya. Attitude is a little thing that makes a big difference by Winston Churchill. Sadit pala na bagay ang attitude. Sadit. Pero malanit. Sadit pero malanit. Ako nagtatanong ko sadit pero dakula. Sadit na bagay pero dakulang. Actually, yun ang pigaparaan na po niyan Kuya Ekang sumapigapod na 21st century skill. Yun ay yung attitude. Taday mo nga mababago ang attitude. Si Winston Churchill, aloy na ining nabuhay. Ngunyan yan, bako na. Kahit man sa eskwelahan ka to, nailing ko nakalag dyan sa likodan kan yung uniforme kan mga varsity. Attitude first before skill. Di, kumbaga talagang magayon itong inuton mo na ang pag-uugali bago sa skill. Yes. So, kumbaga, masunod na sana ang skill. Yes. Sana ituturo ang skill na uukudan. So, magayon na maray ang attitude. Attitude. Maski kayo sa agumo niyo man. Opo. Mrs., good afternoon tabi. Sige, nabot na naman kita kang oras kan sa tuyang pamamaaram, Kuya Mike. Sa Sabado grare kita magribahan. Yes, Kuya. Sige. Sa lado technical, Kuya Ronald Baldo, as in Alden Richards sa IT department. Ako po, si Kuya A. And si Kuya Mike. Salamat sa kabos. Bye-bye. Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kan Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kan tama pero bakong burat. Arog kayan ang extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sarap at sipa sa presyong di nagbago. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nananatili pa rin ang banta ng iba't ibang sakit sa ating komunidad. Ngunit, huwag mag-alala, andito ang mga bakuna para siguruhin ligtas ang buong barangay. Alam niyo ba na ang mga bakunang aming ipinamimigay ay subok na, ligtas, epektibo at libre? Kaya naman, bumisita na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Ngayong panahon ng COVID-19 pandemic, sisiguraduhin ng ating mga health workers na sundin ang lahat ng mga precautionary measures para sa kaligtasan ng mga bata at mga magulang sa COVID-19 habang kinaganap ang pagbabakuna. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 3:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nagsisilbing quarantine facility ang kadaklan sa mga hotel sa Metro Manila. Sigun kay Tourism Secretary Berna Romulo Puyat na nasa 600 na hotel sa NCR ang pigagamit bilang quarantine facilities kan mga nag-uuruli na overseas Filipino workers o OFW asin kan iba pang kinakaipuhan na magsairaram sa mandatory quarantine. Sinabi man ni DOT NCR Regional Director Woodrow Makiling Jr. na maabot sa 600 na hotels man sa rehiyon ang nagsisilbing isolation facilities kan gobyerno. Sinabi kan DOT na sa pagdangog sa kamera sa propestong 2022 na budget kan ahensya na may nagsarado ng hotel sa nasyon dahil dai na kaya ang gastos sa saindang operasyon. Sigun kay Puyat, ang Marco Polo Hotel sa Davao City, asin Makati Shangri-La Hotel, pasanaan nasa publiko na para mientras na masarado. Yan ang pangalas 3 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, lakas banat